I stand in. Just behave yourself. Some guys can dey quote law wey dem no know. What do you mean you are harassing me? Na so dem hold two guy for night. As dem hold dem, dey carry dem go station. The guy dey shout, "Stop! You are doing nonsense! Do you know my father is? Do you know my father is? I have to make call right now, man! Do you know my father is?" As dem carry the guy reach there, na dem just put am direct enter cell. You know say for cell dem dey get president. The guy dey shout for inside cell, "Man, I want to make call. I gotta call my dad and get out of this mess, man." Na the president look the guy. "You wan make call?" Na the guy say yes. Na the president dress near the guy, tear the guy hot slap. Boom! Na I ask the guy, "E ring?" If e no ring, make I dial am again. As some of una here, dem go just thief your phone, you go just dey swear anyhow. And so we just dey one bus one day, I miss my flight. That day I just dey inside bus. You know, I just Nigeria, una dey hate to dey grow. See poor men for what, for what? Dem no wan make their girlfriend see dem finish. I don miss my flight. We just dey, just thief one guy phone. The guy just dey shout, "Man, who thief this phone go die? Hey, you no go see tomorrow." Na that guy just stand up, say, "Wait. This Samsung na just na thief am, nobody shout. Take your Triumph." You know that time when phone first come out? When phone first come out, na we be the first set wey buy for Benin. When we buy, we buy with this starter pack, Ericsson, 13,000 naira. For my mind, I feel say I don get phone. That time you go dey call people, dey give them your number. Yeah, yeah, Alpha, this na Chief Agoda, yeah, yeah, the Chief Agoda, yeah. Na my number be this, if you holla me. I come go do show for Kaduna. Na that day I see that long Ericsson finish. See minister children. Na that day na first day when I see phone wey get camera. Oh, I go dey your two phone, let me snap you. As a Warri boy, I never see the phone well o, once o, I get to behave. I dey use style dey look the phone. For my mind, I say, "Man, see phone." Before they talk, some don bring another phone again, some get radio sef. Papa. Na my yeye Ericsson, I no know wetin make that fool call me. Na the thing just dey ring. For my mind, I say, "Me go pick this call?" Warri boys no dey fuck up. I just arrange. The thing dey ring. Now one of the girls says, like, someone Ericsson is ringing. Now I dey hear am too. You know say before that, you cut your phone, run. But now they don modernize the thing. For Warri, they don dey cut phone again. You fit just see your phone go ring. Brrr, hello? Say, "Alpha," say, "Where you dey?" Say, "I dey women center, eh." We dey see you. They come collect that phone from you now. You hear me so? Say yes. As the guy cut, he go tell a friend, "My phone don lost o." Na so they thief one guy phone. After 2 weeks, as the guy dey pass the area, na they call am, "Oga, come here." Na the man say, "What?" "Stand. Your phone don lost?" He say, "Yes, they stole my phone here last 2 weeks." Say, "Wait." The guy enter, carry one Ghana must go come. Phone na full inside. Bring one Ericsson. "Na you get this phone?" The guy say, "No, this is not my phone." Bring one Nokia. "Na you get this phone?" The guy say, "No, this is not my phone." Na they bring one Sony Ericsson. "Na you get this phone?" Na the guy say, "Yeah, this is my phone." Na the Warri boys, "Eh. So na you lock this phone wey we no fit sell am. Open the phone now, make you dey run." Who let the dogs out? That is why now for Warri now, people no dey hold phone dey waka again. Your phone fit just ring. Prrr, prrr. Before, when your phone ring, you just bring am for pocket. Hello? But now, your phone can dey your pocket. Prrr, prrr. First of all, you dey observe the place. Prrr, prrr. Prrr, prrr. Prrr, prrr. Hello? Abeg, call me later, then Nero Junction. I go die standing more than a legend.